lapolis, le komiser de polis, finn met enn seri doperasion crackdown antie Lil Moris. E an vi de sa bann operasion ki lapolis pe fer zour e nwit partou, dapre bann informasion ki lapolis finn gagne azordi, lekip de l'ADSU du Western Division, sou laroulet du chef inspekter Jagai e linspekter Sivanandi e nou bann lekip, nou finn al lor enn lie a Pierrefonds, Beau Songe, kot dapre nou ransegnman, ti ena sertin bann zarm e bann aminision ki ti kasiet laba. Nou finn fer enn bati dan sa landrwa la, dan enn wasteland, e nou finn reysi rekiper trwa fizi. Sa trwa fizi la, li ti osi ena bann kartous, setadir bann kartous de sas ki nou servi pou lasas, e osi bann kartous ki nou servi pou bann tir. Alor la, kan nou finn gagn sa bann zarm la, nou finn rekiper li, nou finn demann lasistans de bann lezot kamarad de lapolis, setadir le SOCO e les armeurs de la SMF, osi les photographes, les dessinateurs de la police, les chiens renifleurs, tou sa bann azans la finn vinn sur les lieux pou donn nou enn koudme pou nou kapav kone exakteman sa bann zarm la ki kote li sorti. E kouma zot pe trouve, se bann zarm ki paret ki finn bien antretenir. Se bann zarm ki nou pou bizin anvway li a la FSL pou fer verifikasion, ki tip de zarm sa, ki kalite kalib li ete e ki kalite bann bal ki servi pou kapav fer bann tir avek sa. Lanket, nou finn fini koumanse. Nou panse ki nou pou gagn inpe plis informasion dan le zour a venir. E se enn miz an gard ki lapolis pe donn a tou bann dimoun ki ena bann zarm ilegal aktielman dan zot posesion. Lapolis pe fer tou. E nou pa pou kit, kouma nou abitie dir, no stone unturned pou nou rekiper bann zarm, si zame ena bann zarm ilegal kot bann dimoun. Alor, sa se enn miz an gard ki lapolis pe donn zot, e vwala le fri de nou bann travay ki nou pe fer sur le terrain, avek le sipor du komiser de polis e nou, avek nou sef de l'ADSU, misie Tulan Bojou, ki, vwala, e seki nou pe amene kom rezilta, zour e nwit, nou bann zom lor terin, nou pe travay, nou pe glann bann linformasion, e nou kapav dir lapopilasion ki nou la pou donn lasekirite a tout lapopilasion morisienn.